Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, ket naadaw iti pakasaritaan ngayon patulod ni pagayam tayo nga Francis, manipod probinsya ti Sison, Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nasapaak anabalo, saan kami anaadaan iti anak iti day di asawak, isong agmay may sa aklaang dito'y balay iti lasod ti 20 atawan. Ngamkit di, linawas nga umay ti kabsat ko kadwana ti katulong da, tapno umay aglinis kan aglaba kadagiti murang ko. Kalpasan na panawan dakto matlaang. Adda mabalin ti pamilyami. Ado dagiti negosyo nga inbati dagiti dadakkal mi nga iso ti mangbibiyag kanyak kan iti pamilya ni manang ko. Iti lasod ti 20 atawan apan nakabalok, jakmatan nagayat pay. Ngamin, panagriknak kat awanan da duma dito'y pusok, no di day di Yolanda laeng nga asawa. Aging gaan amok ni Silvia, maysa kadagiti trabahador iti resort nga iman manihar ni manang ko. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Oh, Silvia. Di mat na-dismiss kayon? Ha? Da kayo matgayam, Sir Francis? Apay nga, siga pa'y lagti mang kupkupin kadagita a bedsheet ken ules. Kuha, sir. Ipaparash ngamin ni Mamila. Agsasarunong ngamin dagiti guest. Iso amasapol amalpas ko ad agos dagito eh. Uwinagam nalpasan ti shift mo. Ala, ibati mo day tatasublatan ton ti sumarunong ag duty. Ay na, saan sir? Siyak mati madaksan no kas na. Amangan no maikatakpay iti trabaho. Awan ti rumba nga pagnanagam, Silvia. Siyak ti makaamo kanimanang nila. Amok ang nagagat ka. Agam, di mo matabuswon ti bagim. Ala, agawit kan. Sige nga rod, sir. Da kayon ti makaamo. Mabit lang ha. Amangan no kayat mo ti makikiddan kanyak tay dagas kan iji balayo. Ay, saanan, sir? Nakababain mat kada kayo. Awan rumbang apagbainam. Amom, nasing putak. Kadagiti nagagata tao akaskan ka. Silvia! Sir Francis? Umay kan. Aglugan kan, tay tulod kay Jibalayo. Ay, kuha, sir. Alakit din. Lumugan kan. Sige, sir. Isurom ti direksyon nga agturong Jibalayo, ha? Uwan, sir. Ay, wan. Atan asawam? Uwan, sir. Ngam saan kami pa nagkalaysa? At damay sa nga anak mi. Malumot tinatawan nga agdenden na kayo. Awan pa'y atawan ti panagden nami, sir. Okay. Owen gayam. Nadamag ko, akasangay mo gayam medical man. Belated happy birthday, Silvia. Thank you, sir. Awatan na ito eh. Anyang ito sir. Regalo kiti kasangay mo. Lukatan. Okay, sir.
Baro ang modelo ti cellphone dayta. Nagustuhan ka dimot lang. Launay, sir. Ang nakababain mat kada kayo. Kurang pa dayta para iti kinagagat mo iti trabaho medya resort. Agyaman ak unay, Sir Francis. Amom, nung makita ka naragsakak mo ten, Sylvia. Kumusta mo ti trabaho, Oscar? Ado ka di mat laang tina-customer mo? Siyempre makunak aswerte kita. Ngamin, dakkel tinaalak atip manipod ka dagiti bakla. Ken matro na customer mi. Nasayaat mat nga rod no kasta. Wala. Nga magunay ka. Nangalami ti ka barbaro cellphone mo? Intad di bus ko. Regalo na kanukanyak iti kasangay ko. Galante nga rod ti boss mo, ano kasta? Nasingpat ngamin ni Sir Francis. Intulod naktupay nga rod dito ibalay. Ang mga gusto ka. Saan nga ramidan ti may sa lalaki ti kasta? Nuawan pa naggusto na iti may sa babae? Saan mat siguro? Ang napintas nga oportunidad dahi tano bilang. Ti anya? Ti gusto kanyak ti boss ko? Wen! Kwartaan ti boss mo. Aramidam ti sigod at trabaho. Oscar, nagbalbaliw akon. Jakon kayat asublyan ti kina GRO. Sayang ti kwarta. Dakil atulong dahi ta kadata. Makaurnong ta. Ken mabalintan tupay nga aramatin nga agnegosyo no bilang. Jak kayat agundawayan ti kinasingpet ti boss ko kanyak, Oscar. Anya ka matan, Silvia? Ita panawan, utak ti usarem. Agbalin ka praktikal. Anya ti amom. Ang mga noy ka nakapay ti boss mo iti nasaysaya at trabaho. Madmadlaw ko ti kinasingpat mo kin ni Sylvia, Francis. Jak man lang mo. Sa bali nga mentiriknak no kas dya kadwak ni Sylvia, manang nila. Kasla sana kompleto ti aldaw ko no jak makita. Kumpirmado nga rute natin ko. Ang gusto ka kin ni Sylvia. Agam di matadan asawa na. Agam sanda pa'y kanwa nagkalaysa. Apay, adda ka di panggap mo ang mga gaw iti asawa na. Ay, saan mo't nga itigas tamanang. Agam posible akayat naktumat. Saan ka di manang? Agam, iso na lang talakaya ko. Saan ka matalapdahan iti pagragsakam ading ko? Agam ne, kita ama, panunutumpay iti maminribo sa kanto desisyon. No di naktuman kayat ni Sylvia, ituloy hulat at tinarugyak a kinasaya at kukenkwana. Nakadanon tahan, Sylvia. Agyaman nakmanan iti panangitulod mo kanyak, Sir Francis. Sige, tabumaba akon. Mabit lang, Sylvia. Apay ka di, sir. Anya nga matimarik nam no kastoy nga kuyog ta. At di kahit ko asawan. No agkadwa ta, kasita. Okay lang, mat, sir. Siyempre, naragsakak. Ngamin, nakasingsingpot kayo kanya. Amom, Sylvia. Espesyal ka kanya. Anya ti kayat ka asawan, sir. Panagrik na kamin kat gusto akan ka. Sir Francis. Kinapudno na agayat akon kan ka. Pasensya kan, Sylvia. Bagbagak latipudno amarikrik na. Awan tirong ba nga idawatan nyo iti pasensya, sir. Awan matdakas na no ibagayo tipudno amarikrik na yo. Saan ka kadingag pungtot itimbagak? Di ka kadi madurman kanyak? Ni. Opay ko maamadurman na kada kayo ngay, sir. Nakatataer kayong tupay. Nasingpet kan nagagat kayo. Kuma, da kayo laangan tinagbalin nga asawa. Ay, isigi, sir. Rumara kon. Agyaman akmanan iti panangitulod yung kanya. Sylvia, masakit ni Kyler. Anya? Kat, ada ka di kwartam.
Itaray ta na iti ospital ti anak ta. Awan nga rod kwarta ka. Anya, kasano nga rodan ti anak ta. Awan ka di kwartam dita. Awanin imbayad kun kadagiti utang ta. Nagbayad ak iti silaw kan danum. Iso nga awanin na bati. Anya nga iti aramidan ta. Umutang ka iti boss mo. Di mat ko naman anasingpet kan ka. Sigurado apa utangan na kadayjay. Nakababain. Sige, padasat ti umutang kan ko na. Puskula kun ti rupak. Aramidag amin para iti anak ta. Naimbag nga orasyo, Sir Francis. Sika magayam. Umay ka, umunag ka. Nagtugaw ka. Agyaman ak, sir. Pasensya kayo no na-disturbo kayo. Awanan niya man na, Sylvia. Di ako nagpalpalikaw pa, sir. Imayak ta kayat ko tagki daw ititulong ka na kayo. Adang amin iti ospital ti anak ko. Kasta ka di. Sige, tulungan ka. Manuti ka sa pulam. Oray sa nga 10,000 ko, mga sir. Pasensya kayon. Da kayo lang ang amin ti amok apagpatulungak. Maawatan ka. Kahit awanan niya man na kanyak. Sir Francis. Mabit lang, Atoy, 20,000 dayta. Agyaman ako na, sir. Di kayag danag. Makabayad ak tumad lang kada kayo. Mabalin nyo mat nga ikisay iti sweldo, sir. Saan? Di mo bayadan dayta. Tulong kun kakan iti anak mo. Sir Francis. Ala, ingkan iti ospital. Sigurado nga urayin na kan ti anak mo. Agabsan ka pala iti trabaho, ta siya kung ti makaamo ka ni Manang Mila. Nasayat mo ta si Mangpot ka na. Kumusta ni Kyler? Nakasaritak ti doktor ni Kyler. Ada ka no findings dahil ti sakit na. Anya nga iti ko na ti doktor. Ada ka no kanser ti anak ta. Anya? Kasanuan? Anya ti aramidan ta? Anya nga rod nga. Awan mo't madiskitar ko. Anya? Kanayon ka di akas talatan, Oscar. Naimbagam nga awan latan. Manun atawan nga ganano sakkan ka. Kastoy ka dilatan ti biyag tayo. Maumuma akon iti kastoy abiyag, Oscar. Nabambannog akon. Imbag pa'y ni Sir Francis. Maititad na amin akayat ko. Ngamsi ka nga asawak. Awan pa'y maitad mo. Nukas na ganod, patula munda di alakay. Makikabit ka kanwa na. Aramidam apagbagasan. Amo, pagbababawyak unay ti panakidanakan ka. Huston, di kan kayat akadan na, Oscar. Nawaya kan, ket nawaya akmatan. Huston, Sylvia. Di ka nagsangit. Maawatak ti marikrik nam. Amo ka di nakapaypayan ti Diyos, ken ti anak mo. Agyaman nak, Sir Francis. Da kayo ti mang patpatip kanya. Basta laglagi pa nga daklang ditoy. Adaklang ditoy. Ket nakasagana ang atumulong kan ka. Sir Francis. Kas nakon-hakon, napatagkan kanya. Kaya't yung asawan, sir. Ay atendak may lang. Wen, sana nagbaliw ti panagayat ko kan ka. Sika, posible ka di nga ayatan nakmayat nga uray lakaya kon. Sir. Amo ka narigat, tinagdalahan nam iti kalibin mo nga irresponsable. Amo ka nagsina kayon. Amom ka di anaad na anak itinamnama. Isong ibagbagak na kitoy. Ayatan naklang. Ipay ko amin nakasapulan yung agina. Aramidak ti amin. Tapno maparagsak kayo iti anak mo. Os, puno ka ni Dayta Insan? Da kayon ka ni Sir Francis? Wen bakla, sinong bata kun ti ayat nga edat daton na.
Boyfriend ko ni Francis. Ay, bangga! Ti question insan, ay ayatam kadimot ni Sir Francis? Ididamo. Aklunak nga awan mariknak nga ayat kan kwa na. Sinong batak lang daytoy? Itikas na. Matulungan nak iti pa nagpaagas ko kini Kyler. Ay, wrong! Ngam amom. Iso nga mintay tipo ti lalaki asan anarigat nga ayatan. Nakasingsingpat kanyak. Ken kanayon nga aday ti sibay ko. Aging gaadyak na pupuutan. Ket agayatak matan ken ni Francis. Nalipatak adagos ni Oscar gapo ken ko na. So, it means true feeling na yan, girl. As in? Talagang ay ayatam mo ni Sir Francis, kasta? Wan insan. Saan man anadalos ti intention ko ken kwa na ididamo. Ngam itan, si sasagana ak nga agpaay ken kwa na. Saan laeng aga po iti kinasayaat na. No di kat gapo, taipatpatag kan ay ayatak matan ni Francis. Sylvia, honey, umay ka. Umasidig ka dito, itaday bagakan ka. Anya ka di day tani. Kasla na patag-unay ti bagaman. Will you wear this ring? Oh, Anya ti kayat asawan day to eh. will you marry me? Awan pa'y makatawan ta, Francis. Sigurado ka ka din iti desisyon mo. Basta tiamok, ay ayatan ka unay-unay. Ikarik ngagbalinak anasayaat, ken responsable nga asawa, ken ama ni Kyler. Nulakit di tamakikalay sa kakanyak. Francis. Ay ayatan nak, saan ka di? Wan, ay ayatan ka matunay-unay, Francis. Wan, magikalay sa akin ka. Si total lugod ang amang isuot iti day ta sing-sing para kan ka. Nakasagana ak nga agserbikan ka. Aging gatong palbi ako. Agyaman ak unay, Sylvia. Agyaman ak, tainayat nakmet, itilikudan, ti kinalakay ko. Agyaman ak at talaga, Sylvia, honey. I love you, Francis, honey. I love you too, Sylvia, honey. Uray saan anadalos ti intensyon ni Sylvia kanyak ididamo, tinapatag nagbaliw daytoy, kat sinulnitan na tinagkurangan na. Nariknak tinalaos a panagayat na kanyak uray lakayakon. Inpatagnak iti kastaunay kas asawa na. Dua atawanan tinapalabas manipon nagkalaysa kami. Kaasi ti apo nakalasat met iti kanser ni Kyler kat agad-adal ita dito'y Pangasinan. Aging galaangan dito'y Miss F kat pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nang iornos para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Francis. Ken ka pagayam, Francis. Pudno unay nga awan pilpilyan ni ayat. Ubing, bakit man wino lakay, bak nang man wino nakurapay. Surutan na latta ti puso nga agduyos iti tao nga ipatpatag na. Sapay kuma, tamataginayon ti kapya kan ragsak para iti binukaliyo a pamilya. Alakastan pagayam Francis kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.